Kado non ini kita ke lakhan ko rapli depani MSc constituency Bornirja pen pualo nang lucok kilometer pli phobak te lo duji adak isi paka dhalai atovar selam bom so atovar ke selam bom kosan si ke selama punili te nang kelang afasi ka humisi bang lo non ini te adim si dolo adak rong arlu non la lain lo atovar ke ho atovar nang te paklang lo dhalai atovar lo lain lo kasi ajir kiting klui pen labang sorong arada tum akar i tuar mesente pula bang so akar i bang ke non penang ani pen nate celeng long da prang ko nang te paklang lo kasi adim ngomri pen tum nate paklang lo labang so kam ke lokhindo bora si klem apen ladak non ke klem kadam kadu kabe sangti kona sangti si pima lapen cement kon si use ma lapen ladak inchin rod hai hui do inchin rod koso inchi em si pima la kadu kabe kachini ji phan sini tum wang lo asenan tum paklang lo la hen lo toar ke dhalai pan ke the 12 feet pusipu lapen dhalai bang ke kang tui 8 inci ansi ke pang tui asi ningrong mi alam lo de pani MSc constituency tu phan